Et du coup, il a écrit un recueil de poésie qui s'appelle Parole. Et dans ce recueil de poésie, il y avait chansons des escargots qui vont à l'enterrement d'une feuille morte. Alors, faut s'imaginer, hein, deux escargots, d'accord, qui décident d'aller à l'enterrement d'une feuille morte. C'est assez bizarre, c'est assez conceptuel. Vous êtes prêts? On arrête d'envoyer des SMS, hein, ça va bien fait. Voilà. J'ai tout le temps rêvé des profs de français. À l'enterrement d'une feuille morte, deux escargots s'en vont. Ils ont la coquille noire et du crêpe autour des corps. Ils s'en vont dans le noir à un très beau soir d'automne. Et là, quand ils arrivent, c'est déjà le printemps. Et les feuilles qui étaient mortes sont toutes ressuscitées. Alors vous voyez, ils mangent des feuilles, elles étaient mortes, puis après elles repoussent parce que c'est le printemps. Donc du coup, ils ont loupé l'enterrement. Du coup, les deux escargots sont très désappointés. Mais voilà le soleil. Alors, c'est le soleil qui parle, on peut imaginer le truc. Le soleil, là où il parle. Voilà le soleil qui leur dit, mais prenez la peine. Prenez la peine de vous asseoir. Prenez un verre de bière. Si le cœur vous en dit, prenez, si ça vous plaît, le tocard pour Paris. Il partira ce soir et vous verrez du pays. Mais ne prenez pas le deuil, c'est moi qui vous le dis. Ça noircit le blanc de l'œil et puis ça enlaidit. Les histoires de cercueil, c'est triste et pas très joli. Reprenez vos couleurs, les couleurs de la vie. Alors toutes les bêtes, les arbres, les plantes, ils se mettent à chanter, à chanter. Après ton vivant, attendons de l'été. Et tout le monde de boire et tout le monde de trinquer. C'est un très joli soir, un joli soir d'été. Et les deux escargots s'en retournent chez eux. Ils s'en vont très émus. Ils s'en vont très heureux. Et comme ils ont beaucoup bu, ils titubent un peu. Mais là-haut, dans le ciel, la lune veille sur eux. C'était la chanson des escargots qui vont à l'enterrement d'une feuille morte de Jacques Prévert. Voilà. Et demain, on va être ici, on a...